Mwiriwe nshuti muduteze amatwi ni Fidel Niyongabo abaramutse abaha ikaze mu makuru y'aka kanya. Mu Burundi abagize leta basoje umwiherero w'iminsi 3 umugwa mukuru wa politike Gitega barariye hamwe ivyo leta yategezwa gukora itakoze. Ibi rero tubigize mu ntumbero kugira ngo muri aya mezi ya nyuma ahereza umwaka twisuzume turabe neza ikiviko turiho tukijana nkuko bitegerezwa kugira ngo aho tuza gusanga tugoyagoya umwaka buce utangura tuze tuwutangurane ingoga nyinshi. Uyo ni perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye asoza uwo mwiherero. Mu Burundi kandi ishyirahamwe ryigenga ryitaho agateka ka muntu ryasohoye raporo rivuga ko ari abantu banyuruzwa, ababura irengero n'ababorezwa igufa biyongeye cyane kuva mu kwezi kwa kane uyu mwaka. Imigwi 9 igwanya leta ya Ethiopia yagize urunani mu ntumbero yo gutuma haba ikiringo fata kibanza ca politike muri Ethiopia. Abantu bitwaje ibigwanisho bishe abasirikare bagera kuri 15 mu gitero bakoze ku kirindiro cy'igisirikare mu bumanuko bucira uburengero bwa Niger. Urwego rw'uburenganzira bwa muntu rw'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU rukoraniye i Geneve mu Busuwisi ku kibazo ca kudeta yo muri Sudani. Idonido ry'amakuru avugwa hirya no hino ku isi. Imigwi 9 igwanya leta ya Ethiopia yagize urunani mu ntumbero yo gutuma haba ikiringo fata kibanza ca politike mu gihugu. Iyo ngingo yatangajwe no munsi ku wa gatanu ntiyoroheye umushikiranganje wa mbere wa Ethiopia Abiy Ahmed muri iki gihe inteko zigwanya ubutegetsi bwiwe zisagirije umugwa mukuru Addis Abeba. Iyo mirwi itangaza ko ishizeho urwo runani kugira ihagarika ingaruka mbi z'intwaro ya Abiy Ahmed abanyagihugu bo muri Ethiopia. Nyinshi muri iyo mirwi irafise abagwanyi naho bidatomoye ko yose bafise. Bitegekanijwe ko ayo masezerano aterwa kw'igikumu i Washington ku muhingamo uno munsi ku wa gatanu. Urwo runani rwitwa United Front of Ethiopian Federalist and Confederalist Forces rurimwo umuhari Tigray Liberation Front TPLF mu mfunyapfunyo umaze umwaka ugwanya leta ya Abiy Ahmed mu ngwano yahitanye abantu ibihumbi n'ibihumbi ikanakura mu zabo abandi barenga miliyoni 2. Iyi ndirimwo ni Oromo Liberation Army OLA na Agao Democratic Movement ADM. Abategetsi b'ibihugu byo muri Afrika no mu burengero bw'isi basabye ko haba amasezerano yo guhagarika iyo ngwano bidatevye. Abantu bitwaje ibigwanisho bishe abasirikare bagera kuri 15 mu gitero bakoze ku kirindiro cy'igisirikare mu bumanuko bushira uburengero bwa Niger ni gice intagondwa z'abayisilamu zikoreramwe. Iyo nkuru yatangajwe uno munsi wa gatanu n'abategetsi b'igihugu hamwe n'abajejwe umutekano. Abo bantu bitwaje ibigwanisho bateye ikirindiro cy'igisirikare kiri mu mihana yahitwa Anzuru hafi y'urubibe n'igihugu ca Mali ku muhingamo wo ku munsi wa kane. Amadu Haruna Mayiga ari mu mugwi ujejwe amahoro n'umutekano ujejwe gukurikirana intambara zibera mu karere ko mu manuko bushira uburengero bw'igihugu avuga ko kubera inguvu z'abakora iterabwoba abasirikare bavuye kuri ico kirindiro baja ku kindi kiri hafi ya. Amenyesha ko abasirikare bari hagati ya 10 na 15 bahasize ubuzima mu gihe abandi 15 irengero ryabo ritazwi. Gushika ubu nta mugwi uratangaza ko ari wakoze ico gitero. Yamara umugwi ukorana na leta ya Islam warishe abasivili ibihumbi n'ibihumbi mu gitero wakoze muri ico gice nyene muri uyu mwaka. Ico gitero kibaye imisi 2 nyuma yuko abantu 69 bishwe mu kindi gice kiri hafi y'urubibe na Mali. Imigwi yitwaje ibigwanisho yarongereje ibitero muri Niger, Mali na Burkina Faso mu myaka ya vuba. Washington, ijwi rya Amerika. Urwego rw'uburenganzira bwa muntu rw'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU rukoraniye i Geneve mu Busuwisi ku kibazo ca kudeta yo muri Sudani. Thomas Kamirinda araduha ibindi. Afungura inama komiseri mukuru w'ishami rya Loni rishinzwe uburenganzira bwa muntu Madame Michelle Bachelet yatangaje ko kugeza ubu abasirikare bamaze kwica abaturage 13 no gukomeretsa abandi barenga 300 i Khartoum kuva bamaze kwigarurira ubutegetsi ku itariki ya 25 y'ukwezi gushize. Bachelet yavuze ko ahangayikishijwe n'abantu batabarika batabwa muri yombi n'abazimira barimo imirimbanyi za societe civile, abanyapolitiki n'abanyamakuru. Yasabye abasirikare akomeje kurekeraho gukoresha ingufu no gusubiza ubutegetsi mu maboko y'abasivili kugira ngo Sudani ibashe gusubira mu nzira y'amategeko n'impinduramatwara.
muri iyi nama Ubwongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubudage na Norvege batanze umushinga w'umwanzuro umwe bahuriyeho basaba ko inteko y'uburenganzira bwa muntu y'umuryango w'abibumbye ishyiraho intumwa yihariye yo gukurikirana ibya Sudani. Iyi nama ibaye umuryango w'abibumbye ukemera ambasaderi wa guverinoma ya Sudani abasirikare bahiritse niwe uyihagarariyemo igihugu cye, nta ntumwa abasirikare bari ku butegetsi i Khartoum bayoherejemo. Ayo yaramwamwe mu makuru avugwa hirya no hino ku isi. Radio Ijwi rya Amerika ibandanya kubashikiza ibiganiro byaryo mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Washington DC mushobora no kudukurikirana kuri Facebook mu kibanza cyacu cya internet aricyo www.akaburungu radio yacu voa.com. Mu mwanya amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini tuyahere mu Burundi. Ishyirahamwe ryigenga ryitaho agateka ka muntu yasohoye raporo bivuga ko hari abantu banyuruzwa abirengero ryabo ritazwi n'ababorezwa igufa biyongeye cyane kuva mu kwezi kwa kane uyu mwaka mu ntara z'igihugu. Eroje buri kaneza niyo nkuru dufitiye ari Nairobi muri Kenya. Ishyirahamwe DHB rigizwe n'abahinga batatu bigenga bose n'abanyamahanga bakaba bakorera amatohoza ku bijanye n'agateka kazina muntu mu Burundi. Kuva hagati muri uyu mwaka bemeza ko hiyongereye ibitigiri by'abantu banyuruzwa bakaburirwa irengero n'ababorezwa igufa. Muri aya mezi ahezeho rivuga ko vyabaye akabarore, yemeza ko abantu 70 bahagaritswe baborezwa igufa hagati y'ukwa kane n'uku 9 nyuma yaho ibonekeje imigwi y'abantu bitwaje ibirwanisho bateye mu duce dutandukanye ku butaka bw'u Burundi. Kuva mu kwezi kw'indwi honyene IDHB rivuga ko abantu 200 ari bamenyekanye ko banyurujwe. Ndega none bande baba bakorerwa kwa totezo abo bahinga bavuga. Karinate Sakiana umushakashatsi mukuru amaze imyaka hafi 25 akorera ku bibazo byo mu karere k'ibiyaga binini vya Afrika yacishwe Ijwi rya Amerika. Les groupes les plus visés sont les personnes soupçonnées de collaboration avec des groupes armés. Donc on retrouve par exemple des habitants de certaines imigwi yibasirwa kurusha n'abantu bikekwa gukorana n'imirwi y'abagwanyi. Aha nk'akarorero harimo abanyagihugu bo mu duce dufatwa nk'utubamwo abagwanyi ubutegetsi nko muri komine Mugamba mu ntara ya Bururi, ariko hari n'abanywanyi imigambwe nka Senere. Akenshi bahagarikwa ata amategeko akurikijwe. Ibitero hamwe na hamwe vyacitse urwitwazo ku bategetsi kugira ngo batoteze bafunge bongere bakubagure abikekwa kubagwanya, emprisonnés et torturés leurs opposants présumés. Cyasake nemeza ko cegeranyo basohoye atari yororo, asigura ko cyafasha amezi menshi kandi bacicariye. Nous avons recueilli de nombreux témoignages directs et très détaillés de la part de victimes, de témoins oculaires. Twaronse ivyabo n'abitubwira ivyabaye, harimo aberekewe n'amabi, abahoze bafunzwe canke inshuti zabo, kandi amakuru yacu turondera n'izindi mpande nyinshi kugira tuyizere. Ibyo twumvise biteye ubwoba na cyane kubaborezwa igufa. Abantu bamwe baborejwe igufa n'abapolisi, abandi nabo baborejwe igufa ku rwego rwo hejuru i Bujumbura ku cicaro cy'iperereza. Abakozi bigendereza ntaco batakoze kugira ngo babakuremo makuru. Rimwe na rimwe uburibwe bwari kirenga ku buryo abafunzwe bapfa ivyo bavuze kugira gusa uko baboreza igufa bihagarare. Niko yongerako ariko je Hakizimana umukuru w'ishyirahamwe Forconef rimwe mu yakorera mu ntara zose z'u Burundi siko abibona, afata abahinga nk'ibikoresho. Bene abantu usanga hanini bakora bahiga inyungu zabo nabo bikorana. Ibi twebwe twisunze ibyagiye birasabwa n'amashyirahamwe makungu atari mu gihugu berekana ko umenga iby'agatakazi na muntu babikurikana gusumba twebwe turi mu gihugu. Agatakazi na muntu mu gihugu kateye intambwe ko biraboneka ko ari ingingo zafunditswe za politiki zifunditswe n'ibihugu bimwe bimwe kugira bagumize ijisho ku Burundi. Karinate Zaki anasanga umukuru wa Forconef yarengeye akarimba bakoze iyi raporo. Abantu bari gurengero no mu rw'igihugu sende hajejwe agatakazi na muntu urabazi. Sixty Binyini muraba urongo yariko yemeza ko atora bamwe. Iyo tubonye ko ariho ikintu cashitse umuntu akabuvwa irengero, icambere no gushikira inzego zitandukanye, ni muri izo ariko muri ankete duheruka kugira hari abantu bashika kuri 3 canke 4 tuzatwara bonye kandi twari tuzi ko abo bantu bazimiye. President Evariste Ndayishimiye nawe mu mpera zo kw'icenda mu nama y'abakuru b'ibihugu n'amareta i New York muri ONU yari yashimangiye ko igihugu ciwe cyateye imbere cyane mu kubahiriza agateka kakiremwa muntu. Nous saisissons cette occasion pour demander à certains partenaires, notamment au sein du Conseil des droits de l'homme des Nations Unies, de faire une lecture juste. Dufashe kana ukaryo dusaba cyane aho mu gisata ca ONU cy'agateka kazina muntu ngo bagire umwihwezo udahengamye ku twigoro tw'u Burundi no kuduha agaciro kabereye. Inyifato yose yo gukumira u Burundi babushira kimigwi dasanzwe mu by'agateka kazina muntu ntakivyara. Leta yashize mu
ikorwa ikingirwa ry'agateka kazina muntu ukubaha demokarasi n'uburenganzira bwo gushikiriza ivyiyumviro n'ubwitangazamakuru. Impinduka na Teresa nazemeza ibidahagije kuri we. Il y a eu quelques améliorations, c'est vrai, depuis la fin de l'année dernière. Mais ces derniers mois, on assiste à une dégradation prononcée. Perezida arabandanya ntasiba gusezerana guhindura ibintu n'ubutungane, ariko ivyo biherera ku karimi karesha gusa. Hari icobo kinini hagati y'ukuri n'idasezerana gushitsa. Nta gikorwa kiboneka nk'uko ababarezwa igufa n'ababurirwa irengero muri raporo yacu twerekana bigaragaza. Ku nshuro ya mbere iri shirahamwe ryakoze raporo itavuga uruhara rw'imbonerakure y'urwaruka rwa CNDD-FDD umugambi uri ku butegetsi mu mabi ryatohoje ko abayagirizwa hanini n'abakozi b'iperereza na bamwe mu bapolisi hamwe n'abasirikare bake. Naho iyi raporo yerekana ishusho y'ibitagenda neza, inama ya ONU ijeje agateka kazina muntu iherutse gufuta umurwi wakurikirana ivyaha vyakozwe mu Burundi kuva mu 2015 usubirizwa umwanditsi araba agateka kazina muntu ivyafashwe nk'intsinzi kuri leta n'abakunzi bayo. Atagihindutse nk'uko amasoko y'ijwi rya Amerika biribwiye n'ibihano vyari vyafashwe n'umwe bwa Buraya ugahagarika imfashanyo bwa leta y'u Burundi bigiye gufutwa. Ikindi kiringo cateye impari canya kwigendera Perezida Pierre Nkurunziza mu 2015 Burundi buracafatwa nka kimwe mu bihugu bihonyanga ubwigenge bwa kiremwa muntu. Mbere hari abahinga babugereranya na rimwe mu macuniro yo mu bihe vya none. Eroje Urikaneza, ijwi rya Amerika. Iwanyu mu ntara. Iwanyu mu ntara ni ikiganiro kibashikiriza amakuru avugwa hanini mu ntara no mu makambi y'impunzi z'abarundi ari muri Tanzania, mu Rwanda, muri Uganda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iwanyu mu ntara nakaryo ijwi rya Amerika riha umunyagihugu aho aherereye ku gatumba mu ikambi kugira yagira abandi uko abayeho mu buzima bwiwe bwa minsi yose. Iwanyu mu ntara ni cyanyu. Tuyagire mwisanzuye kwijwi rya Amerika. Ni kuva kuwa mbere gushika kuwa gatanu kuva isaha 7 gushika isaha 7 n'igice z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Mu Burundi kandi abagize leta basoje umwiherero w'imisi 3 ku mugwa mukuru wa politike Gitega. Inkuru ya mugenzi wacu Pierre Claver niyo nkuru ari Kigali mu Rwanda. Umwiherero wateguwe n'ibiro vy'umukuru w'igihugu ofise ntumbero yo guha leta umurongo ngenderwako mu itunganywa ryiza ry'igihugu rishira imbere abanyagihugu nk'uko vyasiguwe n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ubwiwe. Hariho kubatunganiriza mu mutekano, kubatunganiriza mu butungane, kubatunganiriza mu kubona yuko bishira bakizana, ndetse nuko bashobora gutunganirizwa mu dukorwa twabo twa misi yose nko gufasha nk'abakukuruke kugira ngo baronke impamba ibaherekeza mu karuhuko k'izabukuru, canke ndetse n'abenegihugu amagara bakitse bagafashwa neza. Hariho kandi n'ibindi rwego rwa leta rutegerezwa gukora bijanye ndetse n'imico kama, vyifashe gute mu mashure, mu nyigisho, ibijanye no kumenyesha amakuru ko abenegihugu baronka amakuru bikwiye, mbega abenegihugu barisanzura bikwiye. Abakurikirana hagufi ibikorwa vya leta cane cane mu gisata c'ubutunzi no kugwanya abajya ibiturire n'abanyonora amatungo ya leta nk'ishirame ryigenga Oricom barashima uwo mwiherero. Gabriel Firi aritwara yabwijwe rya Amerika ku ico gikorwa cari caratevye. Rufyiri arakebura abashikiranganje bose bagize leta bari mu mwiherero ndetse n'umukuru w'igihugu aho botumireza ijisho kurusha handi. Umuntu wese yononye itunga ry'igihugu aca ahanwa bikurikije amategeko. Ivyo rero bararaba ko biriko birakurikizwa, kuko twebwe ingene tubona abantu biba igihugu mu by'ukuri twebwe ntitubona kumenga ubutungane hari ico bubabaza. Ingingo ya kabiri ni ingingo ya 95 ivuga yuko abo bantu bose bateza kwerekana ubutunzi bwabo. Ivyo rero kugeza n'uno munsi ntibiraba, ivyo bintu bakabitorera umuti. Ikigira gatatu nibijanye no kumenyesha amakuru, bwo kugurura ibimenyesha makuru
nka BBC hamwe na Voix d'Amérique radio y'abanyamerika. Umukuru w'igihugu Ndayishimiye arahumuriza abagwanya ibiturire kw'ico gisata cyo kunagura ubutunzi kitibagiwe. Yifuza ko igihugu arongoye kija mu bitunze kw'isi kugira ngo ubutunzi butere imbere. Hariho byinshi biba bikenewe, tutibagiye rero no kubungabunga itunga rusangi. Ibi rero tubigize mu ntumbero kugira ngo muri aya mezi ya nyuma ahereza umwaka twisuzume turabe neza ikiviko turiho tukijana nk'uko bitegerezwa, kugira ngo aho tuza gusanga tugoyagoya umwaka buce utangura tuze tuwutangurane ingoga nyinshi, ubuhinga, ubwitonzi. Sinumva ingene Uburundi butari mu bihugu biteye imbere mu gihe dufise ibintu byose bibaho bishobora gutuma dutera imbere. Turafise ubutare, turafise isi nziza, igihugu cyacu gihagaze ahantu n'ibindi bihugu bigikenera cyane, tugaca tugira n'abarundi b'incabwenge. Uburundi bwari bukwiye kuba igihugu giteye imbere cyane. Aha Gabriel Firi aratanga intererano y'inzira yoshimikirwa ko kugira iryo hangiro rya Perezida Ndayishimiye rishikweko. Turavye mu by'ubutunzi hari ikibazo cy'amafaranga y'agaciro, hari ikibazo ibyo dushora hanze hamwe n'ibyo dukura hanze kugira ngo ubutunzi buduge. Dufise ikibazo c'abantu b'umwina, abantu b'umunoho, abantu b'indandende. Kenshi umuntu nk'uwo usanga hari umutima hagiye inda, bagazana abantu bumva ko mu by'ukuri bagomba kuduza ubutunzi, hanyuma kandi bakaba ari abantu batuwe kubera ubuhinga, batuwe kubera ishaka bafise n'ubwenge bafise kugira ngo baje guteza imbere igihugu. Nk'abantu bakugwa bagize amakosa ukazobona basubijwe mu bibanza. Abashikiranganje bose bagize leta bashikirije ko bifuza guhindura ingendo kugira bashike kwiterambere rirama rifatiye ku nyungu z'umunyagihugu. N'umwiherero wa mbere ubaye kuva umukuru w'igihugu ahari aja ku butegetsi mu mwaka uheze w'2020. Uwo mwiherero w'imisi 3 urangira kuri uyu wa gatanu uri kubera Igitega mu ngoro y'umukuru w'igihugu. Pierre Claver Nkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika. Ijwi ry'Amerika, amakuru mu munota umwe. Ni amakuru ya video kuri telefone igendanwa. Nayabona nte? Biroroshye cyane. Ohereza ijambo VOA kuri nomero 2656 wiyandikisha. Aho naba ndi hose se? Nibyo rwose. Kuri telefoni yawe kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu. Ni video y'umunota umwe gusa y'inkuru nyamukuru zo muri Afurika. Mu masegonda 60. Yego, nta handi wayakura uretse ku Ijwi ry'Amerika. Tukivuga ku Burundi, bamwe mu bakize indwara ya COVID-19 mu gisagara ca Gitega bahamagarira abatarayandura kuyirinda. Bavuga ko iyo ndwara ibabaza ku mubiri no ku mutima. Inkuru yateguwe n'Ijwi ry'Amerika yifashishije inshuti zayo mu Burundi, murayishikirizwa na Desire Atungimana. Bamwe muri abo bagwaruke haciye iminsi banduye virusi ya corona bakagira amahirwe yo gukira, bavuga ko bababazwa no kubona benshi mu Barundi baradehukiwe gukurikiza amabwirizwa yo kwikingira ico kiza. Umugwaro kamenyesha ko abafata minenegwe ico kiza ko kibabaza cyane, akabasaba ahubwo guhindura ingendo bakacirinda bataracandura. By'ukuri abantu benshi bibaza ko covid atayiriho cyangwa bibaza ko yoba yaraheze. Umenga ntaco bibabwiye, ivyo kuramukanya, ivyo kugwana mu nda, ivyo gusomana, ivyo kudakaraba, by'ukuri hariho benshi umenga ntaco bibabwiye. Jewe ico nobahanura, ico nobabwira nuko bamenya yuko ikiza ca COVID-19 kibabaza cyane. Rero ico nohanura abarundi bene wacu nuko bakwiye kumenya yuko ikiza ca COVID kihari kandi kibabaza, kandi bakwiye kucirinda kuko kucirinda birashoboka cyane. Hampande yuko babaza ku buryo bw'umubiri, uwo mugwaro ukamenyesha kandi ko
ico kiza kibabaza biturutse ku kuntu umuryango ufise umurwayi winubwa mu kibano aho ababonye biruka bakabahungira kure. No mu buryo bw'imero psychology kubonye abantu bariko barakwinuba ukabona abantu bariko barakwigirwa inyuma birababaza cyane mu buryo bw'imero kandi kikongera kikaba kirakubabaza no mu buryo bw'umubiri. Abantu bamaze kumva ko uwagwaye ico kiza ca covid burya n'abana bato bo mu kibano ntibasubira kugaruka gukina n'abandi barababuza birababaje cyane gose. Uno mukenyezi nawe nyene ari mu banduye virusi ya corona nawe nyene mu nyuma gakira avuga ko kimwe mu bituma abarundi badakurikiza amabwirizwa yo kwirinda harimwo imico y'abarundi aho bibaza ko umuntu utamuramukije aba ari kumwinuba. Uwo mukenyezi akemeza ko nawe ubwiwe yagerageje kwanka kuramukanya akiva mu kato ariko mu kibano bakabibona nko kwishima. Abarundi kweri je simbona ko ari imyifato nyene yo kugwanya ico kiza keshi abarundi turijajara kuko kumusanga tuguma turamukanya beshi turagenda tatufuka munwa ugasanga turakoraniye ahantu hari abantu benshi bageze biki imana nyene yo kukumitwirinda kuko ico gihe najewe nkivayo nkigigwara ugasanga keshi nguma nambaye agafuka munwa aho ngiye keshi nyene ugasanga sindamukanya nkabona nkababwira nkaca nguma n'abagenda nti corona reka ni umuntu hitwaramukanya urumva rero uretse kumuramutsa canke ibiki uza wumva atanguye uzaravuga amajambo atari meza yuko umwinovye ukamubwira itereka naragwaye ati none waragwaye ntiwakize urumva sinzi rero ibintu biri mu mitwe yacu. Uno mukenyezi asanzwe akora akazi ko kwigisha avuga ko inyuma yaho ibipimo vyo kwa muganga vyerekanye ko yakize uwo mugera vyamugoye gusubira ku kazi kiwe yibaza ko bazomwinuba asubiye ku mirimo ariko akemeza ko ageze ku kazi yatangajwe no kubona yakigwa atakumwinuba. Makwera asanzwe nkora akazi kubwigisha nije natanguye gatoyi numva umenga ntavyumva kungena abana bahava banyakira ni nasubirayo tindibuka ko ico gihe naciye mane ndindwi muhira hama muganda abona ntireka ngendeyo ngiyeyo kubera bari baduhaye n'agapapuro kerekana ko ari negative tuza tutereka abantu umva nyene nkababwira abandi gutyo onye naragiye nza ndabibabwira n'abana barambaza ndababwira nti je meze neza je narakize nta na kimwe ngiye akana gapapuro ndafise hamaye kirahera gutyo. Ku bwa Karikiste Nkurunziza wo mwishiramwe mpuzamakungu gita ibijanye n'akazi Organisation Internationale du Travail asaba leta ko yofasha gukomeza imigwi ijejwe gukingira amagara y'abantu n'impanuka mu buzi bwose haba mu bigenga no mu bwa leta muri bino bihe vy'ico kiza kugira ngo bigabanye abandurira ku kazi. Karikiste Nkurunziza avuga kandi ko iyo abakozi bagumye bagwaragurika kubera ibiza bazana uruhombo kumukoresha kuko akazi kaheza kagakorwa nabi. Umukoresha ashizeho izo ngingo zikwiye ku kazi muri iki gihe kidasanzwe ca covid iyo migwi iheza igafasha gushira mu ngiro imigambi yashizweho na leta ndetse n'amasosiyete ku ruhande rwayo mu kurwanya ico kiza. Ikindi nuko iyo amagara y'abakozi atabungabunzwe kenshi n'umukoresha arahombera. Rero muri rusangi iyo migwi iyo ishizweho agashigwaho n'umugambi wo kurwanya no kurinda amasanganya ku kazi bifise akunko kenshi haba ku bakoresha no ku bakozi ubwabo. Ibiharuro biva mu ishiramwe mpuzamakungu gitaha ibijanye n'akazi ku isi yerekana ko Afrika kuva mu mwaka wa 2020 abantu barenga miliyoni 200 ari bamaze gutakaza akazi kubera ikiza ca virusi ya corona. Ikigo rurangiranwa mu mbuga ngurukana bumenyi Facebook cyo muri Amerika gihanganye n'ibirego byo kurenga ku mabwirizwa agenga uko gikora inyuma yaho umwe mu bahoze ari abakozi bacu ashiriye hanze amapage abarizwa mu bihumbi inyandiko zacu. Umumenyesha makuru w'ijwi rya Amerika Chris Hannas aragaruka kuri bimwe bikuru biri muri izo nyandiko zibanga za Facebook zashizwe ku mugaragaro. Ni inkuru mwumva mu ijwi rya mugenzi wacu Tenistocle Mutijima. Nyuma yo kwegeranya inyandiko nyinshi ubwo yari mu buyobozi bwa Facebook, Frances Haugen yazikwirakwije mu bigo by'itangazamakuru bigera kuri 17 byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nabyo byahise bifatanya mu mushinga wo gutangaza inkuru buri kimwe kwacyo ku birebana n'ibikubiye muri izo nyandiko. Inkuru zatangajwe ku munsi wari wumvikanyweho mu mpera z'ukwezi gushize kwa 10 zigaragaza Facebook nk'ikigo gishishikajwe no kongera umubare w'abagikoresha no kugwiza inyungu, kirengagiza uburyo abantu bakoresha urwo rubuga mu gukwirakwiza ubutumwa bubi bw'urwango n'ibinyoma.
Izo nyandiko zigaragaza ko Facebook by'umwihariko yananiwe gushyiraho uburyo bwo kugenzura imvugo zibiba urwango, izisebanya n'ibinyoma zikoreshwa n'abakiriya bayo bari muri bimwe mu bihugu birimo n'ibyo Facebook ubwayo yanzuye ko biri mu kaga kenshi ko kugarizwa n'ingaruka za bene iyo mikoreshereze mibi y'uru rubuga. Mu by'izo nyandiko zivuga ko Facebook yananiwe gukora kandi harimo gushyiraho porogaramu z'ubutasi zikora neza no kugira umubare uhagije w'abakozi bakurikirana kandi bazi indimi nyinshi mu zikoreshwa n'abakoresha uru rubuga nkoranyambaga. Uretse abanyamakuru, Bwana Haugen izi nyandiko yanazishyikirije Komisiyo y'Amerika ishinzwe umutekano n'ubutwererane hamwe n'inteko nshingamategeko y'Amerika. Yanatanze ubuhamya imbere y'abagize Komisiyo y'Ubucuruzi muri Sena no mu nteko nshingamategeko y'Ubwongereza. Haugen akaba yarakoresheje telefone ye ngendanwa mu gufata izo nyandiko. Izi nyandiko ni ingenzi cyane kuko ubusanzwe urubuga rwa Facebook rukoreshwa n'abantu benshi cyane ku isi. Imibare y'ibarura iki kigo cyikoreye ubwacyo mu mpera z'ukwezi kwa 9 k'uyu mwaka igaragaza ko kugeza icyo gihe uru rubuga rwari rufite abarukoresha bagera kuri miliyari 2 na miliyoni zisaga 700. Ni ukuvuga hafi umuturage umwe muri 3 ku isi, hakiyongeraho ko iki kigo ari nacyo kigenzura izindi mbuga nkoranyambaga nka WhatsApp na Instagram. Icyakora mu guhakana iby'iki kigo gishinjwa, umuvugizi wa Facebook Bwana Mavis Jones mu nyandiko ye yavuze ko icyo kigo kirimo gukora ibishoboka mu guhagarika imikoreshereze mibi y'imbuga zacyo mu bice bigaragara ko bishobora kuvukamo amakimbirane, kandi gifite abakozi bavuga indimi mu buryo bwa kavukire bagenzura ibitangarizwa kuri urwo rubuga mu ndimi zigera kuri 70. Wa mbere w'iki cyumweru mu nama y'abanyamigabane ya buri gihembwe yabaye hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga, Bwana Mark Zuckerberg washinze Facebook yavuze ko iki kigo gihanganye n'ingufu z'akagambane k'abashaka gukoresha izo nyandiko mu kugisiga icyasha. Nshuti muduteze amatwi, aha niyo dusoreje